Ça, c'est deux moteurs V8 imprimés en 3D. Ils peuvent tourner en entraînant leurs 8 pistons, leurs 4 arbres à câble et leurs 3 chaînes chacun. Et ils sont alimentés juste par un petit moteur et une simple pile pour pouvoir les faire fonctionner peu importe où ils sont. Mais vous vous demandez peut-être pourquoi j'ai construit deux moteurs. C'est pour répondre à un problème que tout le monde se pose, les cadeaux. Et oui, c'était l'anniversaire de deux de mes amis et je voulais être original. Du coup, j'ai fait quelques recherches et je suis tombé sur ce modèle 3D qui m'avait l'air vraiment pas mal. Et je me suis dit, ils aiment tous les deux les voitures, j'ai une imprimante 3D, j'en ai même deux. Du coup, let's go, je me suis lancé. La seule contrainte, c'est qu'à ce moment-là, il me restait seulement 2 semaines pour imprimer toutes les pièces pour deux moteurs et pour assembler les deux moteurs, sachant que j'avais jamais fait ça. Sauf que parfois, ça se passe pas comme prévu et on doit stopper l'impression et tout recommencer en perdant du temps et surtout du filament. Et comme j'avais pas beaucoup de temps, j'ai fait tourner mes deux imprimantes en continu et je dois dire que c'est plutôt stylé. J'ai donc passé mon temps à lancer les impressions, attendre qu'elles s'impriment, les récupérer et j'ai fait ça encore et encore. C'est la deuxième session ça. Et le plus gros défi de cette partie qui est l'impression, c'est les chaînes. Parce qu'elles sont vraiment minuscules, du coup elles sont super fragiles. Et elles doivent quand même réussir à entraîner tout le moteur. Donc c'est vraiment la partie où j'ai le plus galéré. Parce que si l'imprimante elle est juste un peu mal calibrée, la chaîne elle va juste se décoller. Et si elle est mal calibrée dans l'autre sens, les maillons vont fusionner. On peut le voir là sur la chaîne du dessus. Et du coup quand on va essayer de plier la chaîne et de la tordre, elle va juste casser en deux. Bon, à ce stade, même avec mes deux imprimantes, j'allais pas assez vite. Du coup, j'ai demandé à mon grand-père d'imprimer les pistons, les bielles et les 4 arbres à câble par moteur. Et en même temps, quand je suis passé les récupérer, j'ai pris un peu de graisse qui va me permettre de lubrifier la chaîne et tout le moteur. Pendant que les dernières pièces s'imprimaient, j'ai reçu la commande que j'ai fait avec les pièces qui vont être nécessaires pour le moteur. Et j'ai commandé des roulements à billes. Et j'étais vraiment dégoûté quand je les ai reçus parce que j'ai vraiment passé au moins 1 heure à chercher la bonne dimension, etc. Et en fait j'ai mis les mauvais dans le panier, du coup ils étaient beaucoup trop grands. Du coup je les ai tout simplement imprimés en 3D. Bon, c'est beaucoup moins bien mais ça fera quand même l'affaire. Et après ça j'avais enfin toutes les pièces pour commencer l'assemblage.